Gua malɛ. Malɛ, malɛ. Malɛ yɛn diaal. Malɛ yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ bia message jiɛn tämɛ. Mani nɛy ti dɔ̱ŋ ba ben jiɛn walɛ. Cɛ yɛn nɛr yɛn diaal. Thaban. Malɛ mi nan cɛ dee ɣɔn te dee ruac bä lat a tämɛ. Dee lat kɛ gua̱a̱th tɔt nan cuɔ kɔr thaak ni ruɔ̱n waŋ nan wä kɔr. Tämɛ cɛ lɛ ni a thiaŋ lɔŋ cɛ thil purtha kulu kulu. Ɛn jɛ nɔ. Ay, malɛ, malɛ. Malɛ mi di̱i̱t malɛ. Ay, thaban ɣän, cärkɛ min cä lat mi naan, thilɛ update alɔŋ. But tɛkɛ few word ti go̱o̱rä ni ɣöö dee lar kɔn. Kä ko̱r nan dɔ̱ŋ lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔɔkä. Thaban, kɛ nhiam, banɛ dhɔl kɔn, banɛ kɛ jiök mabruk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ko̱r nan tɛɛr kɛnɛ ɛn tämɛ. Ay, malɛ, malɛ. Ko̱r nan tɛɛr kɛ dhɔl kɔn ɛn tämɛ gɛɛri. A jɛn pek ko̱r. A jɛn pek ko̱r. Ci mi la lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ ɛn ciɛ ɛn spokesman duŋ SPLM-IO. La go̱o̱r ni wä bä lar yɛ guan tɔt ŋa̱c yɛ. Thaban ɛn tämɛ ko̱r, mi nhiam ci min ciaŋ ŋa̱c ko̱r di̱tdɛ. Ko̱r di̱tdɛ kɛ ɣöö dee Junub kɛɛliw. Dee la dee mɔ dee tekɛ mi dee lɛl kä Junub ɔ. Ca nuŋ rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ. Ca nuŋ ni kä Bentiu. Ca nuŋ ni kä Bahr el Ghazal. Ca tɛt diaal yakä nuŋ. Ca Murleni diaal yakä nuŋ. Ca ji̱ kui̱ Jubɛ diaal yakä nuŋ. Ɛn ram mi supporter duŋ government ɛmɔ. Cɔalɛ duŋ Salva Kiir. Ca kɛ nuŋ diaal. So dee ti rɛy lɔɔkä ciɛ dee mi tɔt. Thaban, ɛ jɛn ta̱a̱dɛ, ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱r. Ram mi ken jɛ kulɛ understand ɣöö nɛmɛ. Nɛy ti bekɛ kɛ mission. Cɛ lɛ la ruacdan nɔmɔ. But min dee la̱r yɛ kärɔadɛ ɛ ɣöö yɛn nɛy diaal, ji̱ ram mi te raar ɔ wi̱i̱ ti thi̱n ɔ. Lanɛ buɔ̱mdan, buɔ̱m ŋäthädan, ka̱mnɛ ni jɛ dhɔl. Dhɔl thil mi ci kɛn idä. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛy ti bekɛ kɛ mission. Actually, tekɛ kɛ so many mission. But the most mission in an jäl kɛ kɛ, ɛ jɛn ɛ ca lat ɛ Wulony. Ɛ jɛn ɛ ca lat ɛ Wulony kɛn ja̱a̱ŋ bekɛ kɛ mission to kill. Ɛn go̱o̱l ɛmɔ lät kɛnɛ kä kua dhɔran kua destroy. Kua gua̱th ŋuan kua kɛ burn down. Ɛn ɛmɔ mission jäŋä. Te tɛ̈t bä tekɛ kɛ mission diɛn. Tekɛ nyinkiɛn cuɔlkɛ. Te gar nuääri, min dee raar rɔɔdɛ kulɛ thiec kɛ jɛ. Gar nuääri ti dɔ̱ŋ ratdidiɛn tɛm lo̱o̱k kä kumɛ IO. Ratdidiɛn dɔ̱ŋ tɛm lo̱o̱k Gat Macar, ratdidiɛn tɛm lo̱o̱k kä Wuɔbɛr. Tekɛ mission diɛn bä. So, ala wä ɛn tämɛ na jäl kɛ group da̱ŋ diɔ̱k. Group ja̱a̱ni min tekɛ mission kä wä bɛ dhɔn wärä bɛ destroy. Group tɛt tekɛ mission bä kɛ wä bɛ dhɔn wärä bɛ destroy. Kɛ group nuɔ̱ɔ̱ri bä min tekɛ, te ka ciɛ nɛy ti ba laŋ kɛn bɛ cuɔth. Dɔ̱ŋ te lɔcdiɛn kɛ ti lo̱o̱kɛ kamnikiɛn kɛ gari, ti la gari nuɔ̱ɔ̱ri. Ku la wä nɔmɔ, ci canɛ bi lɛ diɛɛth thi̱n, ciɛ la lar jɛ na. Laŋ kɛn cäŋ ca cua̱th, kä cuɔth gaat nuääri, ŋuäni jɛn. Kɛ ɣöö dee cärkɛ mëë lar kɛ ji̱th, run dɔ̱ŋ dee raan wä lar, päl kɛ kui̱c kɛn mi lät kɛnɛ. But guɛc jɛ, kɛn dho̱l tɛt, kɛnɛ kɛn ja̱a̱ŋ tëë bëë kɛ mission diɛn in dɔ̱diɛn. Canɛ bi lat ɛ tämɛ, but ɛ wee cikɛ ben rɛy lɔɔkä, ca bi la̱r kɛ gölä. Banɛ tua̱th ɛmɔ, banɛ ka̱m dhɔl kɔn. Ci mi la lar yɛ cɛ bi jiök ka̱a̱ni cɛ bi jiök lo̱ŋ lɛl kɛ kɛn ɔ. Cɛ bi jiök cikɛ pek di. But min ŋa̱c kɛ kärɔa a wä bi dhɔl bum kɛ. Mi di̱i̱t mi a kui̱r kɛ kɛn rɛy lɔɔkä ciɛ mi thia̱k. A jɛn wä bum kɛ dhɔl. A jɛn go̱o̱r jɛ wä kɔn banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Ja̱a̱ŋ bäkɛ kɛ mission. But mission yɛn bɛ pel. Bɛ pel. Kɛ wä ni̱n bärɔw tëë kɔn ɛ ca lar, ɛ Puɔl Namɛn tämɛ guɛc jɛ ɣän i̱ ci ka ni̱n 40 kiɛ more than that. Which is mi nyuɔth jɛ wä mission yɛn pelɛ. Ani wä yɛn kɔn cuŋ kɛɛl kɛ dhɔl kɔn. Dee kɛ te pay rɛy lɔɔkä. Dee kɛ te ni̱n 20. Dee kɛ te ni̱n 5. But ciɛ ni juc lɔɔkä. Ciɛ ni juc nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣän yɛn a lɔcdun ciɛ yɛn nɛy diaal kɔn te raar. Ɣän la di̱t ruacdɛ kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. A lɔcdun ci bi ka̱a̱c dɔ̱ŋ i̱ kɛ ruacni tin diaal kɔn dɔ̱ŋ cia mɛ cual i̱ Gäräŋ a tɛny i̱ cia nɛ ruacɛ mi na ruac lɔr i̱ baŋ. Ka ja̱a̱n ŋäc kɔn luɔtdɛ. But mi gɔaa kä ruacnikiɛn kɔn. Ɛ wä ruac nan kuɛ gar kɔn i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tekä Jubɛ kuɛ kɛ challenge. Ci wut nuɔ̱ɔ̱ri ɛn te mi kuɛ ji̱ ti kɔn ɛ la̱t kɛ ja̱a̱ŋ ɛ la kuɛ ruac kɛ ni thok ja̱a̱ni. Kɛ ti kɔn cakɛ lɛl ɛ tɛ̱̈ɛ̱. Ɛ wä mi bekɛ kä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ilɛ ŋu. Kɛ bidio ni kɔn nɛn kɛn kɛ kɛn ga̱r kɔn wä Jubɛ. Ciɛ ɣän la lar jɛ ɛn tämɛ. Ɣän matdä kɛ nɛy ti kɔn la lar kɛ wä wut. Raan ɛ wä raan la nɛn kɛ jɛ cieŋ kuöör. I mean cäŋ nan ɛ tɛm mi ci tuɔɔk. Ci gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn kul tekä Jubɛ tämɛ. Let's say wä for now cɛ rɛ mɛ cɛ tuɔɔk kä Nathir, cɛ tuɔɔk kä Pangak, kuanɛ lar tämɛ cɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Ɛn tämɛ tɛ gat lɔɔkä mi tekä Jubɛ. Kä nɛnɛ ti kɔn lat kɛ dholi ja̱a̱ni kɛnɛ dholi tɛt ruac inan ruac cɛ nikɛ thok jalam ni ko̱ jɛn jalam mi tekä ɛ jɛn thok jalam mi tekä kä Jubɛ. Ɛ tämɛ dee raan ku lar wen nɛ min tekɛ jɛ kä government mɔ kä nɛnɛ cieŋ cuath kɛ jɛ nɛnɛ ti jier kɔn lat kɛ run ba cie, for example nɛnɛ ɛ tämɛ gar lɔkä ɛn tɛkɛ nɛy ti tekä kä ti kɔn tekä dee ni kɔ. Okay, kuɛ lar ti kɔn tekä dee ni kukä mer mat thi̱n. Kɛnɛ ti kɔn cual rot yɛn i̱ tekɛ wuziri. Ram mɔ run ciɛ yɛn kɔn nɛy ti kɔn ti raar mi la ben weri bi näc jɛn. A kɔ la riel wä gari. Te mɛ ɣän Gatluak. Cä lar na ɣöö mi la riɛkdä. Ma cä duɔ̱ɔ̱r lar ɔ ɛ jɛ la wä ben run. Nɛy ti kɛl kɛl ba ŋa gak kä ruacni kä ti la lat ti. A te mɛ gar kɔn te kä Jubɛ te mɛ ci mɛ te di nööy. Kä gar lɔɔkä gat yual pur gɔɔk ɛ pay kuany. Kɔn gat kuɔ ker jiɔni mɔ tekä dee yɔ. Kɛ gɛɛru run bi na rɔ̱diɛn bi näk kɛ kɛ a kɛ gal lɔɔkä. Bɛ teni gal lɔɔkä ti ba rɔ̱diɛn bi näk tämɛ ti li̱w ti kɛn kä rɔ̱diɛn a inɛ tɔ̱ gal lɔɔkä diri ya gal lɔɔkä nak kɛ dhɔ lat kɛ dhɔrun jiäk nan. I mean kua dhɔrun lat jiäk nɔ ɛ kum mi ti rɛydɛ. But ba rɔ bi näk nɛy ti cärkɛ tɔ̱rɔ̱ run. Ko̱n ɛmɛ mi jiääk ɛ jɛn ɛ kua buar kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ wä wun nuɔ̱ɔ̱ri mi ci na lät ɛ jiäk. Ca na la banɛ bi jiöör mɛ ci lat ɛ mëë da̱a̱r ɛ jiäk. Tɛ dho̱l mi ci nɛn mi ci resign kä kum Makal ɛ jɛn la lat ɛ wut dhi̱n. Ciɛ muɔ̱ɔ̱ri di kä la lat ɛ naan kɛ kum mi ti thi̱n. Ku la mi̱eth mi bi cam walɛ bi mi bi la̱th mi la i̱ ɣöö ti kɔm. Ku la ɣöö ɣän cä cɔl kɛ bia ɛ ca kɔ la̱t ɛ jiäk. No. Ko̱n nɔ tek kä kumɛ nɔmɔ. Mi tekɛ mission a ɣöö bɛ ciɛ mɔri bɛ kɛ eliminate. Ciɛ mi dee naar ku ya bother kɛ kɛ. Mi la buar a ɣöö kɔn nɛy ti kulɛ ti raar ɛn tämɛ ti kulɛ fight against nɛy ti run. Banɛ lɛni bɛ fight a ɣöö raam ɛ raandan mi gɔaa. Jɛ la buar nɔ. Mi la lar jɛ ɣän kɛ luk ɛ ɣöö ɣän mi la riɛkdä kä ruaadɛ. A ɣöö la lar jɛ exactly mi nan ŋa̱c ɛ ɣöö bi wä tuɔɔk run. Kä la wee tuɔɔk bɛ dhäp. Ku la wee ci jɛn di̱n jɛn nɔmɔ ci jɛn lat kɔnɛ. Mi lat kɔnɛ jɛn ɛn yɛn ciɛ maar diaal te raar. Wuni dhɔl kɔn bum kɛ. Mi la lar jɛ yɛ ɣöö ruɔ̱n wal ɛmɛ. Ruɔ̱n wal ɛmɛ 2026 ɛmɛ. Ci gua̱a̱k ciɛŋä jiääkä kɛ ja̱ŋ cɛ cop. Ɛn tɛɛt ɛn i̱ ciakä nɛn. Tɛɛt ɛ kap kɛ wul ni wanɛmɛ tämɛ kä tin ca wa wanɛmɛ. Ciɛn tämɛ tɛɛt ja̱a̱ŋ ni yaku thuŋ nɛn kɛnɛ tɛɛt bɛ wen ɛnɛ ɛ wul ni nööŋ kɛ jɛ kɛ wen ɛnɛ ba kulɛ wä tin diaal in jiɛ ti la̱t kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ tɔ̱ la̱t kɛ rɛy lɔɔkä tɔ̱ kä ca wä la̱t kä Pan Gak ni kä ca wä la̱t kä Nathir i̱ dɔ̱ŋ ba la lar kɛ wul. We are not stupid. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö Wulony nööŋɛ ni jɛ kä picture. Ciɛ man tɔ̱ näk kä Makal tämɛ kɛn tɛɛt. Ɛ? Aduŋ mi kɛ nɛy ti com mi dee kɛn ɛ yo̱ nɛn. But kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔn nɛy ti Kuoth kɔn ca, we are real human being. Just kɛ ɣöö ya Wulony mi, just mi kuɛ jal ɛ dhom dhom mi nɛ baaŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ciɛ jɛn banɛ tɛɛt diaal wä näk kɛ duundɛ run. No. Ko̱r ram ɛnan thil mi ŋi̱i̱c. Ni ɣöö wut ti dee use to the point. Cieŋ ëëdan mɛ ci ɣɔw dee thil ko̱r. Mɛ jɛn wɛ kä Makal. Cu nɛɛkɛ diaal ɛ Wulony puɔ̱nydɛ. Cu kɔt ci wä kä Makal nɛy ti jɛn an dhiec tëë kɛ jɛ kä Jubɛ. Cuɔk ɔ luɔc jɔw ni rɛy ria̱a̱c nhial duɔ̱ɔ̱r ni ɔ luɔc jɔw ni kä Makal. Cuɔk ɔ luɔc ni kä Jubɛ. Mëë thilɛ ɣɔw ko̱r. Ko ya yiɛn ŋä Jubɛ. Ram mi dee kɔn tɛɛt wä ni run kɛ ciötdɛ. Ku la wä tɛɛt. Wee jɛ kɛ human being. Ɛn mɔ lɛt kɛ a kɔkɛ. Canɛ liŋ kɔn diaal. A dɔ̱ŋ ba nɛn ɛ kɛn ɣöö yuɔ̱ɔ̱k kɛ ni kɛ Wulony. Ciɛ yɛn tɛɛr ŋäcnɛ gua̱n tɛɛr a ɣöö ŋä. A yuɔ̱ɔ̱k kɛ Wulony. Moc ni tɛɛt buar ciɛ mɔ muɔc kɛ ni buar ɛ gaari kɔn kɛn tekɛ kɛl kɛ tekɛ kum mi tekɛ. Pä ɣän, thilɛ ruac mi di̱i̱t mi bä lat ɛlɔ̱ŋ. Ɣän mi jiök yɛ, yɛn, puc cieni da̱rɛ wä ti, dɔ̱ŋ kɛnɛ mi ben, bakɔ yɛ bi yio̱n nɛ kɔn ka tet inä, but nɛ kɔn tɛkɛ riet kɛl mi cä lar yɛ cäŋ i̱. Ciɛ nɛy ti kɔn la mal ben ba, ka tet inä, ka tet inä. Nuɔ̱ɔ̱r mi thilɛ secret mëëdan. Mi ca lɛ introduce gar kɔn wä secret ba lɛ tɔw. Ɣän a lɛl tɔw. Mi ci gar jɛ luäŋ kɛ introduce ɛ ɣöö dee secret dee tɔw. Then ɛ secret a lɛl tɔw. Kɛ ɣöö ni cia nɛn bä mäni ɛ media ni kiɛn kɛn jam. Cɛ wi̱diɛn gäy in tämɛ. So that's good. Wanɛ ni̱n ɔ. But a lön ni kɔn a bum. A ci jɛ ni lɔcdun, especially yɛn nyiemaari ni nyiri ti kɔn a tämɛ ti cia duŋ nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱c jɛ kuɛ yɛ hurt to the point where pan a tämɛ ca päl lät kiɛn. Ka yɛ cuɔ̱ŋ. But wuni bum ni lɔcdan. Kuoth ca kɔn cak kä Jinub naan. Cɛ ka̱m kɔn in dhɔr naan a wee dhɔr an thilɛ ram bi kɔn wee thi̱n. Bikɛ cu in gaat ɛ puc. Kɛ in gua̱a̱th tɔt ɛmɔ. Lakin ka victory, thilɛ victory mi la bä without wee bi na kɔn cuc. Koni in Bible ɛ wa̱a̱t ɛ, yɛn ji̱ pee Yecu, mɛn kɔn ji̱ pee Ŋundɛɛŋ bä. Guɛc ɛ ni cɛ lɛ ni lar wee ji̱n. Ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱. Bi dhil lät, bi dhil pal every single day kä lɛɛl ŋu kɛ wee kä moc na kä lɛɛl ŋu kɛ wee di kɛ wee bi Kuoth bi kulɛ wee kä Kuoth cieŋ dädiɛn. The same thing. Kɔn banɛ dhil cuc. Ɛ? Kɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la la̱rä jɛ yɛ kɛ kɔn nɛy ti thieek kɛ Kuoth. Nɛy ti thieek kɛ Kuoth always la kɛn ɛ cuc. Ɛ ɣän i̱ yɛn ka̱m ni rɔɔdun ɛ bum kä ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛmɛ, bɛ thuɔ̱k. Bɛ kɛ naŋ nɛy te bɛ kɛ naŋ tɔ̱. Lakin ciɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱ri. Ram ɛ bi wiee run ɛ bi wiee bi ɛ bɛ lar ɣöö dee ŋuäni ɣöö kɛrɛ cäp ɛn ja̱ŋ ɛmɔ. Very soon. Bɛ wi̱i̱ ja̱ŋ bɛ ila bɛ bi jiök ar ɣän mëë ci nɛ lɛl bi ja̱ŋ a lär ji̱ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ buar ɛn tämɛ ɣöö ɣän ja̱ŋ. Bɛ la̱ri. Ko̱ti kɔn lät kɛn ɛ South Sudan nyin cuer ti kɔn. Cikɛ nyin wi̱i̱ cikɛ ti la lät kɛ wi̱i̱ ti kɔn. Ɛ? A ɣän i̱ yɛn ɛ ka̱m ni rɔ̱dan ɛ bum nɛmɛ ɛ last point kä dhɔl kɔn. Mi ca luäŋ ɛ ɣöö dee secret ca dee ko ja̱ŋ in tämɛ min ci ben kɛ ben nan ci ben kɛ rɛy lɔkä mi ji̱ ram pay ben. Cä lar nin kɛ nhiam dee mi a ca nööŋ kä rɛy lɔkä ni ciɛ dee mi thia̱k. Ciɛ jɛn ciɛ dee mi thia̱k ca dhol in nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan ca nööŋ kä ben tiw. Ca gaat Murleni cien tämɛ liɛŋä jɛ mi naan. Ɛ wa gaat Murleni diaal kɔn ti te kä yöt. Ca tha̱a̱ŋ in wä nööŋ ni kä Barkɛ Dhɛl tämɛ ka ca lɔ nööŋ nyɔɔ nööŋ. Ala second push. Ɛnɔ. We know exactly wä ŋu la̱t kɛ kɛn ɔ. Ca dee mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ya nööŋ rɛy lɔkä. Kä jɛn ca strategy, mi kual a go̱r dɔ̱ŋ ba study or whatever. Ca strategy mi ciek kɛ duŋ Darfur ca nööŋ. Jälkɛ kɛ thura bikɛ ri̱ŋ wanɛ mɛ, I mean, ciekɛ dam thire, min jälkɛ dam thire, bikɛ ri̱ŋ rup, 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 rup. Kuɛl a ŋa̱cni wä ta̱a̱ ko̱r wanɛ mɛ, bi nɛ wäl bikɛ lɔ päl kɛ jɔkdun. Ba rɔ̱diɛn wä thur ba wee yɔr kä social media, ɛ ca wee mɛ käp. Ɛ jɛn ta̱a̱ tëëkɛ nɔ. Ɛ? Mɛ nɛnɛ kɛ tämɛ ci cop rɛy lɔkä, ci cop wanɛ, ci cop rɛy, ɛ jɛn jal jälkɛ kɛ. Bi ca ŋa̱c ɣöö te garɛ a ɣöö wanɛ kiɛ tɛk gua̱a̱m te ko̱r ba gɔ̱l, ba gɔ̱l, ba gɔ̱l, ba gɔ̱l, ba nööŋni nɛy nyi ti̱i̱t ku garɛ lɔ wee yiëëk ɛn na bum ci nɛy ti kɔ̱kiɛn ci ɣöö pɛn i̱ gua̱a̱m ni diɛn. But ba study nɔmɔ ciɛ jɛ la big deal. Ɛ? A jɛn bikɛ ja̱ luth. Cuɔrɛ diɛ thi̱n kä ɣöö thilɛ mi liŋ yɛn ɛ cɛ ku tëëdi bia ba ɛ cäŋ ciɛ tɛk ruac mi ɛ nyɔɔ nen ci rɔɔdɛ nyɔɔ ben raar kɛ ruac Bor Cäär. Rɔɔdɛ diɛɛr wec gua̱a̱r. Mac i̱ cual Bor Cäär cɛ wä, cɛ wä. Ɛnɔ. Mi cäŋ ya naŋ ca naŋ, a naŋ kɛ. Kä mɛ cä i̱ jiö Bor Cäär cɛ dieth. Ɛ? Duŋ mi thil wä Bor Cäär cɛ dieth. Kä dhɔl ɛn tämɛ. Ɛ mi a luaŋ ɛn ɛ ca dee luäŋ ɛ kɛn. Ɛ? A jɛn wä ci Bor Cäär yɛ dieth. A kä diɛ, a kä ruac ji̱ tɛkɛ Bor Cäär, banɛ dhil i̱ jiök, a Ateny Awek, wala cual iŋu, Gäräŋ Ateny. A ruac ɛ ruac ɛmɔ. Ɛn bi nan ruac ɛ ruac nan ɛn ci ram bi tekä South Sudan, kɛn South Sudan bi nɛ diaal ɛ thi̱n ɔ. No. Ɛ just a show. A bia liŋ a ɣöö canɛ lar kɛ gɔ̱r yɛ piny cieŋ mɛ. Mi wä Kuoth a wä lar i̱ mal. A wur nan cual i̱ Gäräŋ Ateny. Ti kɔn a lät ɛn ɛ lɔkä ɛn tämɛ. Kuakä record. Bä wuni. A wec mi banɛ te thi̱n kɔn diaal in walɛ wec mi bɛ te thi̱n kä ruaar ɛn Gäräŋ Ateny. Ku la wä ciɛ jɛn bä lat ɛ tämɛ. Ciɛ jɛn bä lat ɛ tämɛ. Ku te kɔn ko̱r. Ɣän yɛn wääri, cuɔr diɛɛr kä dhɔl ka thi̱n thil gua̱c ci wä thi̱n. Ɛ cam mɛ jäl kɛ kä mɛ ciek kɛ duŋ dam ɛ thiriɛ bɛ thuɔ̱k. Dee kɛ te rɛy lɔɔkä nɔmɔ, ɛ dee kɛ te thi̱n kɛ pay, kä ŋot ɛ dee kɛ jiɛɛn. Ciɛ mɔ bikɛ jiɛɛn ɛ pucä. Ɛ just a show. Cuɔrɛ diɛɛr. Ka̱m ni lɔcdan piny. Ɛ läni kɔn ɛ bum. Kuanɛ support ni kɛ ciɛ tämɛ. Ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö majority of gaat ti ŋuan ɛ tämɛ ci pɛn wi̱i̱ yiër kä Köpɛ. Cikɛ pɛn ni nɛ kɛ Nyandi̱i̱ŋ. Cikɛ pɛn dhɔr cual i̱ Yakuac. Yes, ɛn nɔmɔ ɛ jɛn bi ku buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. But bɛ buɔ̱m kɛ gua̱a̱m ɛ tɔt. We've been through something like this before. A cieŋ ya cua̱th ɛ kɛn, ca bɛl ya cua̱th ɛ puc. Bi gaat bikɛ cuuc. But in the end, cuɔy la pua̱t jɛ wee ci na win. Cäŋ ɛ bakɛ ri̱t ɔ, ɛ bikɛ cop kä Jubɛ, min gɔaa ca nööŋ kɔn in ja̱a̱n. Gar liɛŋ nɛmɛ gɔaa. Min gɔaa ca nööŋ kɔn wee ca kɔn jiö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Cäŋ ɛ nan ɛ bia bul bia ri̱t. Tämɛ ni kä Duk. A thil ti̱c mi te cuŋä. Ciɛ yɛn nɛy la ŋua̱ŋ na yɛn nationalist liɛŋ ɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti la ŋua̱ŋ na ti la cual rɔ̱dun nationalist liɛŋ ɛ ruac ɛmɛ gɔaa wu. Cäŋ ɛ ba bur ri̱t ɔ. Ciɛ yɛn ja̱a̱ŋ bä ram bi na nyɔk ŋa̱ŋ tɔ̱ 1991 ɔ. A dee ŋuɔ̱t wä cua̱th ɛ kɛn ti ɛ kɛn ɛn i̱ cop. Ruac in thuɔ̱ɔ̱n ɔ. Cua̱th ɛ kɛ ɛ kɛn ɛn i̱ cop. Ko ca kɔn nɛn ɣöö cia la̱t. Yɛn nɛy kɔn la ŋua̱ŋ na nationalist. Wiakä Jubɛ bakɔ yɛ, bakɔ yɛ wä jiäk kɛ kɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn ci ni, we don't give a damn anymore. Ko ŋa̱c jɛ wä ri̱wdun. Lakini baŋ ɣän ɛ nationalist kui̱ni luɔt ɛ bä wä mi luɔt nationalist ɛ ilɛ ŋu. Ji̱n di ria national without ɣän kɛ luk ɛmɛ dee rɔɔdɛ pär mi la raan. Mi ka̱n ni dap mar ɣän guɔ. Ma bä dhil tekɛ gua̱a̱m ba thi̱n. Gua̱a̱m ba thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱ ɛ jɛn the first place. Cä dee caŋ dee mɛr cɔl i̱ Jinubi. Without ɛ wee baŋä kɔn cɔl wee tɛ gua̱a̱m ba thi̱n ɛ ɣän Nuɔr kɛ nhiam. Thilɛ. Bakɛ cɔl i̱ cualɛ John, bɛ wee ɛ ɣän i̱ cualɛ Peter, ɛ ɣän i̱ cualɛ nɛ. Kä ŋäc jɛ wee ca wee ji̱th ɛ ca wee mɛ dap kɛ jɛ ca wee ba kɔn wä gua̱r piny. Kä bɛ nap ŋɔ̱ŋ now ɛ nationalist ɣän i̱ mi wa ruac i̱ ɣän Nuäär i̱ wa ruac i̱ thok Nuäär i̱ ba ɣän tribal. Ciɛ wee kui̱ ŋuak. Mɛ näk dhɔran walɛ ciɛ duniɛn ti cual rɔ̱diɛn nationalist. Radiɛn kɛn wä duel gɔr dhatu ma ley yɔ cɛ jiön i̱ yɛn nɛy diaal ti. Ni ɛmɛ lot different between tribal kɛnɛ wä nationalist i̱ luɔt yɛn i̱ leŋu cɛ ŋäcni. But näk Nuääri in tämɛ. Kalam-fari. Ku la wee cɛ gɔaa ja̱a̱ŋ wee ca tuɔɔk kɔn. Ɛ wee cäŋ nan ba burit. Thilɛ mi cuali ti̱c mi bi dɔɔth cuŋä ɛ mi gɔaa lo̱ŋ. Ɛ mi gɔaa lo̱ŋ. Ɛ mi gɔaa lo̱ŋ. But mi di̱t ni jɛn Nuäär ɛ kɛl. Cuɔnɛ diɛɛr ɛn tämɛ ɣöö ko̱ri ca päl i̱ tämɛ ko̱ri ca ku dɔɔr rɛy wi̱i̱ lɔɔkä kɛ ɣöö ci tha̱a̱ŋ na nyuur. Nɛmɛ bä lo̱cni kä riet ɛn al ɛn cä lar mi nan. Ɛn kɛ luŋ mëëdan mëë tɛ̈r kɛ ko̱r Nathɛr gari cɛ jiök wec Nuääri. Gari. Nɛmɛ ci tuɔɔk kä Nathɛr. Wuni bɛ wä bɛ kɔn diaal bɛ kɔn dal. Jɛn ɔmɔ puc. Ɛ jɛn ciaŋ nɛn tämɛ cä diɛɛr ɛlɔ̱ŋ cä bi wee i̱ ji̱ yɛn ji̱ yöt i̱ ŋut ta̱y nyuur ɛmɔ i̱ yɛn ji̱ Pan Gak ŋut ta̱y. No. Ko̱n nɛmɛ canɛ wä through nɛmɛ ni wä ko̱r Nathɛr. Mistake canɛ lɛ ni kɛ ko̱r Nathɛr. Kɔn Nuääri. But gua̱a̱th nan dee na kulɛ ruac thi̱n ɛn dɔ̱ŋ dee lɛ kui̱ dɔ̱ŋ dee ka ji̱ IO. Ku la wee ji̱ IO. Cuɔnɛ ruac kɛ kui̱diɛn now. Ni ɛ cäŋ ɛ cä dee ruac kɛ kui̱diɛn. But ɛn cä rɔ nyɔk biɛt kɛ ɣöö mi wanɛ wä ruac bɛ kɔn lɛ ni no̱o̱ŋ division. Kɛ ɣöö gua̱a̱th la ben division Nuäärä thi̱n ɛ gua̱a̱th nan ca dee wee lar kɛ thuɔ̱k. Then bi division bɛ ben. Kuanɛ päl for now. Kuanɛ jɛ. Ko̱n nɔ dee tha̱a̱ŋ a la te nyuur ɛmɔ. Kä wa̱a̱ gua̱n tɛɛr raan i̱ kɛl. Kä te ŋa̱k tɛɛr ɛ ko̱r. Cië dee ni for example. Kɛ cuc wä lar kualɛ lar i̱ yɛ. Kɛ ɣöö dee canɛ ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö dee luɔt ɛ lɛ ŋu. Ɛ ɣöö dee your comrade. Dee te ko̱r kä ti nyuurä kä kɛ kɛn yɛn comrade kɛɛl ɔ. Nɛɛnɛ yɛ kɛ kum mi te kɔn tämɛ kɛ la ɣöö ɣän kɛ luk. Thilɛ mi naŋ thi̱n tämɛ. Ci jɛn ruacɛ thi̱n nɔmɔ. Ani ɛ duni lat kɛ duɔ̱p ŋäc kɛn ɔ. Ani ɣöö kɔn Nuääri duer canɛ duer as a Nuer community. Mëë kualɛ lar ɣöö duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ci ji̱ Nathɛr cikɛ dee li̱w kɛn kärɔɔdiɛn mëëdan. Ɛ jɛn gua̱a̱th canɛ duer thi̱n. Ku la ɣöö bi gua̱a̱th bɛ ben. Ɛ ɣän tämɛ canɛ ku thuŋ nɛn. Cuanɛ lɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ lɛ jiɛɛr rɛy lɔɔkä bɛ lɛ wä kä thok duël mi dɔ̱diɛn cäŋ dɔ̱diɛn bi tha̱a̱ŋ na lɛ nyuur. Kuanɛ ka̱th thi̱n. Ci mɛ canɛ cuɔ̱ŋ as a Nuäär ɛ kɛl. Wuni Nuäär ɛ jɛn kɛl ɔ. Ja̱ŋ mi ci ndɛ kɛl. Thilɛ Nuäär da̱rɛ wä ti go̱o̱rɛ. Go̱o̱rɛ ni Nuäär ɛ kɛl ɔ. Bia te mal. Dhɔl kɔn ka thi̱n. Yes, in cieŋ jak waŋ kɛnɛ. Day by day. Ku la wee ram mi waŋ ni ti̱c. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ da̱w wee lɔkä. No. Ɛ ti̱c la waŋɛ kä ba nyɔn iläni. Bɛ nɛy te näk ɛ tɔ̱ ben bɛ kɛ näk. Kä bi ɛ wec lɔkä bɛ ŋot kɛ mi wɛɛkɛ. Ciɛ mɛ cɛ kɛ näk kä gaat ki̱i̱r, kä gaat ki̱i̱r ni tämɛ ŋot ɛ wɛɛkɛ. Ɛ lɛn a la wi̱i̱ ni tämɛ i̱ tɛɛ gaat ki̱i̱r ya na wä näk. Kä ba liet kä ca kɛ näk ni ɛ kɛn. Ɛ jɛn the same thing bi lɛn tuɔɔk rɛy lɔkä. Ba kɛ näk puc ni tämɛ ba dhɔr ba lɛn i̱ cua̱th, but bikɛ lɛn i̱ wi̱i̱ in the end. Kam ni rɔɔdan ɛ bum, ɛ lä ni kɔn ɛ bum. Ciɛ mi la la̱r yɛ, yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ, luäŋ raan ɛ wee bɛ luäk. Kɛ whatever mean ɛ bi luäk kɛ ji̱ mɔ. Please, ŋäcni ɛ wee dhɔl ka ko̱r mi di̱i̱t. Tämɛ ken kɔn liŋ ni result kiɛn ɛ gɔaa. Cäŋ ɛ banɛ result kiɛn liŋ ɔ. Ciɛ wee bɛ gɔaa. But the good thing wee cɛ bi gɔaa both side. Kɛ wee dhɔl ca rɔ̱diɛn käp ɛ bum. Ca rɔ̱diɛn ŋäc kä wee. Lät kɛ bum. Ɛn wee kuanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kuanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ wee mɛ lät kɛn ɛmɔ. Ciɛ duniɛn kɛn kä rɔ̱diɛn. Ɛ dunan kɔn diaal. Nuäärɛ kɛɛl. Bia tekɛ mal. Cuɔnɛ diɛɛr kɛ wee mi ci dhɔl. Mi ca amni mi ca lɛ jakä very strong. Ɣän kä cɛ ku gɔaa. Can ca lar kiɛn ca bi naŋ raar. Cɛ ku gɔaa ni gɔɔy in di̱i̱t. Kuanɛ support ni kɛ. Kɛ whatever duɔ̱p ti cɛw ciɛw tɔ, banɛ kɛ support kɛ tɔ. Nuäärɛ kɛɛl. A cuŋ ni kɔn kɛɛl a bum. Banɛ bɛ raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Cu diɛɛr, ŋa̱c jɛ yɛn män, kɛ yɛn mani dapä, ŋa̱c jɛ ɣöö kɛn tɔ li̱w tɔ kɛ gaatkun. But gal a li̱wä kɛ ɣöö bi man bɛ kulɛ lɔ tek. Bi gua̱n bɛ lɔ tek. A jɛn la näk gat ɛnɔ. Dee jiääk ni gat mi li̱w ba. Lakin gat mi li̱w kɛ ɣöö gaŋ ni wei. A jɛn la näk gat din. A ku cuɔ̱ŋ ni kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Nuäärɛ kɛɛl. Ta̱yɛ mal. Dhɔl bum kɛn.